Kely raha tiako volagnina amin'izao ho an'ny andeha zandry vinafika baka aby regny. Ty zegny somary karazana hoe misy conseil volagno d'après ny raha jiaby mandalo amin'ny pays-ntsika. Tanandre, voalohany maloha zava ry zokozokonandre. Zavanandre zavanandre koa zegny na tsy za fa olo sasany, ino mahatonga hoe mpianatra jiaby zao zegny jiaby zao mandeha ndafa. Zava zokonandre. Na vita fianarana takagny zava fiainagnanjare tsisy raha tsy mahita asa. Izy ndraiky anjaranjare mety tsy anjaranao, zay ndraiky mariny fa tsara zegny antegna fa hoe prévenir andeha avenir anao zegny anao zegny fa tsara anaminao izy ke i raha telo teo fô amin'izay zegny raha tsara ataonandre. Izy koa za amin'ny place-nandre raha telo fô, telo pas plus. Anao mianatra langue anao, anglais maloha fa partout e. Anglais fa partout dans le monde. Tsy haiko, za politie mi voyage. Za olo malavitsiela fa nipolity agnatin'ny Facebook tato hoe 6 mois zay fa ndraiky am'iza story na amin'ny Instagram fa maromaro zany pays visiteko ary tegna le anglais fô mibasé partout dans le monde. Igny amin'igny. Faharoa amin'izay informatique. Ary informatique amin'izay zegny tsy raha hoe ke anao andeha hagnano maintenance juste hoe bureautique fa mila hainao fa zegny raha jiaby mikasiky clavier. Fahatelo amin'izay mianatra tomobile. Anao na tsy hangala permis fa mianatra tomobile satria zegny permis va Madagascar agny tsy mipasse exemple à France ty sauf anao étudiant étranger. Zany hoe zegny le olo nahazo bourse mandeha mianatra ty zegny, igny zegny afaka mampiasa permis gasy mais ka fa tapitra fianarananao ohatra anao ka fa miasa afa tsy validé edy. Raha karaha i raha telo zegny fô. Ary mianatra raha telo zegny volagniko aminandre zegny agnatin'ny taogno araiky andre mafy zegny. Izy ko olo vao mianatra tsara be 1 an fô izy zegny afa feno. Nandeha ndafo za nandeha indesany karakory nandeha nino l'école il faut prioritaire mianara ke manjary olo tsy nianatra sy ny tariny za en Facebook ategna mantsinitsiny manjary magnano mauvais exemple amitsika zegny tokony tianatra zay tsy nianatra managna zao zay tsy zao nagnano zao ampodiko fo zay isanandra ampianareo zahay magnano ty propagandinay sy raha fivolagnanay sy fanitagnana zay ataonay mikasiky fagnabeazana sy fampianarana ty. Mbala tsara olo jiaby misy koragna atsipely marandraigny misy analizy tsotsotra tegna mpitaigny amitsika antragno agny atsika zay magnety magnaraka zay koragna aminaka matetiky mahay zay principe sy fomba fijeriko par rapport ny fagnabeazana sy za misy niboaka ny résultat ny baka de nitsika tia mifaritana antsiragnana zay misy okora tiako volagniny 41%. Bon, zegny raha hitako e. Zay partagé-ndreo mpampianatra ro mpagnabe ny chef de centre ny faritra avaratra agny mivolagna magnambara hoe tia résultat. Igny résultat tsika zegny igny ny valikasa saragna zay afaka nataony tsaikitsika ny effort afaka nataony mpampianatra effort nazony ireo mpagnabe natao ny effort nazony tsaikitsika natao par rapport n'izay examen zay examen mpanjakana baccalauréat igny zegny ndraikindraiky qualifiegna agnamarignana agnambaragna fa olo araiky fa miditra étape vaovao amin'ny étape ny ambaratonga ambony manomboka eo ary zay verigny tsy hala amin'ny olo araiky nianatra zay manomboka ny franchir io étape io kanefa palahelo agnisan'ny résultat ratsy amin'ny tantarany résultat amin'ny faritany tsiragna zay résultat zay 41% zegny aminaka manokana tsy haiko nanareo sa tsara izy aminareo fa aminaka ratsy résultat zegny maro mety ho tongany misy anjarany ny tsaiky ny ray aman-dreny ny mpampianatra ny fiarahamonina satria miaraka magnabe aby olo jiaby io mba afahantsika anagna résultat tsara naka za tidriky manokagna voalohany amin'ny ny fiarahamonigny de za miditra amin'ny tsaikitsika sy ny ray aman-dreny sy ny tariny za zay mahita hoe festivité be loatra maro loatra zegny karazagna fety maro isan-karazany mandalo mandrapa tapitra ny scolaire araiky raha tsy resaka atsika ty kabarony mialatsigny edy aza volagnanareo za ty volagna festival ty volagna ino edy azy voanareo volagna fa exemple ny ataoko ty raha ngo aty amin'ny mois de mai
aty amin'ny mois d'avril efa mandeha tsikelikely tamin'ny baly sy ny festival sy ny fety izay s'est passé agny en mois de juillet, mois d'août, mois de septembre efa magnaboaka date efa fa chargena raha avant ny lohan'ny tsaikitsika lohan'ny jeunetsika mikasiky ny fanabeazana. Donc fa misy raha zegny midestabiliser izy fa mandeha ry zegny hoe vita bac fa mandeha nizao fa mandeha ny poule zegny hoe fa mandeha ny festival zao fa koragniny mialohan'ny fotoagna aloha le raha efa midestabiliser ny tanorantsika miandry. Ke za tegny i propose aloha totsika hoe mba fa vita tsara ny examen tsaikitsika itsika zegny amin'ny lehibe ny fampianarana zay tokony ndraikitra am'izay fampianabeazana zegny tokony mba misy mesure resitsika hoe atreto ny raha raiky zay atao comme l'examen tsaikitsika jiaby avant examen tiany raha azo atao zao karazagna pibimity atao zao ny durée ny publicité azo atao mialohan'ny examentsika raha mba ho prioriser-tsika ny fanabeazana prioriser-tsika ny fampianarana prioriser-tsika ny examen national zay ataony tsaikitsika. Donc atsika na mitady vola fa natao tady volantsika io mandeha calcul ny économie ny gestion ny raha jiaby zay ataontsika io noho ny fianarana fo raha jiaby zegny ke donc tsy ataontsika ambany zavatra ary za koa mipropose na de magnano aza io resaka ny festival ny fety ny mystère ny hino sy ny tariny ampidirantsika ligniny hely fogna misy zao hely ny fanabeazana misy varotroboky zao hely ato misy conférence hely mikasiky zao ato alohan'izay festival andeha mandritra an'izay festival zay de satria ambom-piona ny tanora ny jeune ny olo maro ny mandritra ny fotoagna festival sy ny fety maro samihafa mba ampidiranareo raha hely hoegny misy boky toro ato misy bibliotèque toro mandritra ny festival io mba siavatsika lanja fa tsy mipetraka fo atsika hoe juste fety baly higiaka agnino fo atsika am'izay fotoagna zay fa fangatahagna ninaka satria zay mety hovoka etsika ray aman-dreny fiaza zanakatsika ary magnanaova ho sarotiny amin'ny fianaragna zanakatsika maro hoe fa olo fa matsapatenga labaka zegny 15 ans 17 ans 18 ans 19 ans fa mba maro mora manipuler ny raha baka ivelany ro ka donc misarota atsika magnanaova sarotiny atsika amin'ny fianaragna zanakatsika tsy araikiaraiky aza velo hoe ke atao toloka agnaty ala agny amin'ny l'école agny tsaiky anjaram-pagnabe anjaram-pampianatra magnano zay tokony avitandro ny mahafaka le tsaiky fa aia ataony ino ny anjaranao ino accompagnement tokony ataonao zanakanao amin'ny baka zay ataony examen zay ataony fianaragna zay ataony boky ino tokony vidiko azy cours ino tokony ataoko izy mpampianatra ia tokony fasako izy l'école ia tokony anaovako izy ino ny anjaranao ray aman-dreny sakafo karakory tokony meko zanako karakory tokony fandresako amin'ny mampianatra izy koro ampampianatra anazy ataova heo ny mampianatra zanakanao ataova heo ny directeur ny école ny anarany zanakanao ataova heo camarade zanakanao sy antany anaovany étude sy antany anaovany mandeha mandoby amin'ny fagnanaovana koa sy fianaragna maro samihafa ataova hera jiaby zegny mianky am'zegny résultat atsika mpianatra atsika zay ngala baka anao zay mbola tsy nafaka mamiheza tegna ataova zay tokony atao par rapport raha jiaby zegny itsika tokony andraikitry ny ministère ny draine sy maro samihafa ny taritsekoly ny sisykoly maro samihafa misarota atsika magnanaova sarotiny mba strict amin'ny fagnabeazana zanakatsika satria miaratsy ny résultat manjatsiavy amin'ny tanjona zay tiatsika tongavagna ndraikindraiky atsika lasa magnano examen magnano fampianaragna mba ho afaka fogny olo zegny ampianarantsika fa tsy hanagna zay fahaizagna zay tsy hanagna zay bagage zegny miova hely raha ry amin'ny examen sy ny sujet fa mivaralira tsaikitsika jiaby tsaiky zay tokisatsika atsika mampianatra tanao ity école ty ity cours ty ity toeragna raiky ty magnano zegny ny mampahafaka olo fo izy misy olo magnano cours karaha zegny isantaogno l'école mampagnano cours hoe tsy baka fo matanjona ataony zay mampahafaka baka fo reto ny système afahanao baka magnano ty mianatra ty magnano cours ty magnano karaha ty système ty raha anao tsy maintsy mahazo baka anao raha tsy hoza résultat mila mandini-tegna atsika jiaby na ny mpianatra na ny ray aman-dreny na ny responsable amin'ny resaka zay fagnabeazana sy fampianaragna zegny ny fiarahamonigny indrindrandrindra asiavanareo haja zany tanorantsika mba tsy andehandehavan'olo atsika ny tampondoha hito koa bady mianakavy eto atsika sahiragna atsika setry atsika maro publie hagny hoe bona afaka baka andreo mandeha nandeha-dafy am'zegny e miala an-tanànao fa tokony andana université ndehana ty hafa fogno olo raiky mahay hafa folo raiky nianatra nandeha-dafy na hiaraka natsakabonena ro avy an-dafy agny na miaraka sady andeha hagnano tsy haiko ino anareo antanesanareo hagny za nagnano l'école ndraiky anao tsy nagnano l'école atsika tsy tova tamisy atsika agny na itsika raha mafomba rendez-vous ia
fa titsika tsy mitovy fony fahitatsika raha atsika roy mianara fo force afo zany ka tsika mianatra apanao formation fo izy fianaragna volaniko eto tsy voatery petraka ambandegna 5 andegna nuit na formation na ino kofa magnabebetro magnabe cerveau efa azotsika tsaraikaraiky atao fo zegny ampianarigny zany ka tsika ampia fo raha faheo na langue io na ino mianara aza magneky kadalen'olo aza magneky riberiben'olo mivolagna hoe tsisy dikany l'école tsisy dikany fampianaragna prioritaire l'école prioritaire ty betro ame sakafonazy izy na ino na zao vivolagna mianatra miformeo magnanova formation fiainagna fa anao tsy oviry mandeha zegny nandeha ndafy nandeha ia misy olo roe niaraka andeha tamorisy araiky nandeha l'école tsisy problème betibetiky fa tafiboaka niala ny police ny zegny ny immigration fa tafiboaka araiky tsy nandeha l'école na baka tsy anagnany tao fa refoleky akana fanampody satria nagnino nandeha ndafy za nandeha ndesany karakory nandeha nino l'école faut prioritaire mianara ke manjary olo tsy nianatra sy nitariny za en Facebook ategna mantsinitsigny manjary magnano mauvais exemple amitsika zegny tokony tianatra zay tsy nianatra managna zao zay tsy zao nagnano zao ampodiko fo zay isanandra ampianareo zahay magnano ty propagandinay sy raha fivolagnanay sy fagnitagnana zay ataonay mikasiky fagnabeazagna sy fampianaragna ty tsy ampy zahay hato agnaty Facebook mitondra ty ady mitondra la guerre ty satria manjary resiny makoray resiny barbo resiny tsy nianatra resiny tsisy fotony raha zay ataony ato satria anjary ro migeste trop ato ambarandreo tsaiky aby anareo tegna maro nianatra ato fa tsy poerapoera maro managna diplôme fa tsy poerapoera maro mavelo tegna managna diplôme fa tsy poerapoera maragna be vola nohony olo tsy nianatra fa tsy poera tsy be publicité sy ny tariny l'école sy fiofanagna sy formation no prioritaire amy fiainagna ampia fo betro ty nasa mandeha na sakabonetsika volako nasa mandeha vatro charbon nasa mandeha agnano chauffeur nasa mandeha agnano receveur nasa mandeha agnano serveur ny bar za nandeha l'école zany dary formation maro za tsy mitovy anao tsy mitovy olo mahay raha tsy viry mandeha ampia diplôme ampia formation ampia langue atao permis de conduire tout avoria agnatin'ny betronao misoratsika jiaby makasitraka makately ratsy résultat faritany tsy ragnana malahelo antegna marary fo samy mandresy zay tandifisy atsika mieritrereta sambia mamiza visa azoviny diso ny mpagnabesa ray aman-drenisa ny zaza atsika tsaraikaraiky mahita izy misory tompoko lahy makately ny tompoko vavy aza torahanareo vato zay ko diso ny mamy atelemanareo ny mafaiky ampidianaka aminaka tompo merci